what a player bafethu. So le award ehamba ngalondo bafethu. Not moments funeka isicinga ngubani ebedlala week in week out month after month for 90 minutes every game. So awunothi waMofokeng andimhloniphi ipoza yami umtshana, but ozona police bafethu Mahate mapolisa hayi machita 10-1 hayi injali yana bafethu phofu ke season ibeyinja Mofokeng naye inja sekasi naye ulala phandle zoyithuza inja zasekasi zilala phandle izi machita namhlotmani khona nje into enifuna siyiaye ngefast saqibula nini ubona iplayer of the season icompetition yakhona kwi-players zi-2 eziki-level elinganayo zoyithuza intswembo blind enye omnye wala majita abafethu apha kule video ndithi bafuneka ibe nguye i-player of the season bafethu. Xa sithi player of the season niyazi bandithetha i-football of the season majita, and xa kuphela ivideo nizovumelana nami bajonge unyanisile lo mjita. Cela ngalibani usupport i-channel bafethu ngo-like okanye subscribe. So okay, numbers ziyathetha sazijonge numbers, but xa sithetha nge-football of the season ayizo numbers qha ezithethayo, but ke nazo zinale lizwi nje. U-Apollos uscore more goals than Mofokeng, but Mofokeng okay sure umtshana ushaye 11 goals was an assist eziyi-9. Apollos naye ushaye goals ezininzi bafethu ushaye 12 goals 9 assists, but ezibandishilo ba ayiyo lonto ijongwa qha xa sijonga i-football of the season bafethu. Kuzophinda kube khona ne-players play of the season award. Isikhathi esininzi ke i-football of the season soloku uphinde ube yiyo ne-players play of the season award. I-players play of the season award nayo i-grand bazi-players kuzo zonke ii-clubs ebhethwe premiership, and awukwazi uvotela i-teammate yakho. Again nalapha ngifana ba lo mjito uzawuba i-football of the season nophinda abami players play of the season again, because abantu bebhola babona izinto thina singaziboniyo. So last season siyazithola ngosibe nguLucas Ribeiro we-Sundowns. Kule season ayicacanga bafethu yo antswembo lamajita ayi-2 Apollos noMofokeng bafethu, and apha kule ndawo nihleli kuyo ngongoku bafethu ndiyanixelela mna ba Apollos nguye i-football of the season, ephinde be yi-players play of the season. Ndizawucacisa and xa kuphela le video uzothi yani nyanisile bafethu. Mofokeng utswembo talent entswembo umtshana, but zikhona izinto funeke ndizicingile ndizazicacisa ngoku. Okuqala Mofokeng i-player of the season, i-footballer of the season, awukwazi uba ubuke waba off form for isikhathanyana okanye waba injured, but indaba injury lelisho, but uMofokeng ebeke banesikhathi ba off form. I-player of the season funeka ibe ngumuntu ebelayitile from eqaleni ngesizini wade yophela okukhangacime nocima. Mofokeng ebeke wacima kancane umjita aphinde wabanayo ne-injury khangadlale between I think uSeptember utsho kuNovember. Esinye isikhathi ibe off form plus bephazanyiswa izinto be-affectwa kancane umtshana indaba kaMohau Nkotha. Abantu abaninzi besicingela uba okay Mofokeng uzohamba naye ngumuntu and usemncane, so bengasuzwa angabe nayo lawo iba akakho grand akafili kakuhle ngathi uphazamisekile akwazi uperforma grand. iPirates yathi yamdropa waphinde waba ne-injury encane sisikhathi eso. And then nasesigamini ke bafethu ki-game ningathathi kabi bafethu uMofokeng untswemo kakhulu majita umtshana. If kudala walandela le channel uyayazi kudala ndakhala ngayo uMofokeng, ngala mini seqala umbona sayikhumbula i-first match yakhe kade ndathi bayajonga bafethu uSteve Lekolia omtshalo bakhona abantu bathi hayi ayikho noyithethayo yo bayifunyana ngu-Apollos opportunity goal. Bendithanda ukutsho ngesizini ba bayifunyana ngu-Apollos opportunity i-goal, okanye ndithi mhlawumbi gqobophosa umuntu i-goal ePirates ndithi iwa babe ngu-Apollos ngeyiphakathi leya ngoba mtshana uyifanda i-target. And Apollos i-goal attempt yakhe ayi-goal attempt yabona uma wenza i-decision ba okay le bhola ufuna uyikhaba ngelihlobo nge-technique enjena and ufuna ingene ngelihlobo. Ntswembo la boy bafethu awuzweni. So from iqaleni kwesizini wade yayophela isizini okuyityhuna leyo yeMofokeng u-Apollos majita. Nasematchini u-Apollos ebengenayo la weba umanecima aphinda lade
ematchini ulayita imatch yonke yazenzeka kanjani ebede akhusho wade beni omkhupha apolice because intoni bevela adini umtshana ngoba udlala and you are focus, and it's not just physicality namandla newe ufocus and concentrate ebaleni kube i-coach ase-Europe yathanda ukhala ngoba concentration hard concentrate ke leso nengqondo yayadinwa bebemtsala umjidi ngoba usipana imatch yonke apolice bengamani kusebenza isikhathi apolice abonakala ebaleni ngoba idlalile la boy bafethu kule season and wayisusa from eqaleni yojo egqibeleni every game apolice enye into isikhona imatch iPirates bahajwa ngoku Pirates apha iphefumula ngophaya phapha kule match le match ibotshiwe iPirates apha aba 1-0 apolice score ke match ezinzima so yona boy bafethu anizothetha ngebafana siyayazi nayo bafana wenze izinto xa sithetha ngeBetway Premiership footballer of the season apha what a player bafethu so le award ehamba ngalonto bafethu not moments nike sicinga ngubani ebedlala week in week out month after month for 90 minutes every game ndiyathanda ukuba seyomofukeng xa ngibukela ibhola ndiyakhala urele so awunothi wamofukeng andimhloniphi ipoza yami umtshana but also na police bafethu mahate mapolisa hayi machita 10-1-1 hayi injali yana bafethu phofu ke season ibe yinja mofukeng naye inja sekasi naye ulala phandle zoyithuza inja zasekasi zilala phandle izi apolice bafethu umahluko kule season apolice nomofukeng and mofukeng ndazithola ebenazo i-moment of brilliance ebena more spectacular moments umtshana yena like bone beshaya imilingo shaya i-magics bone igoal escore mhlawumbe 10 eshayileyo iphasa yamazi mofukeng masiwezakhe bafethu yabo but ezibani sithi busy moments amapolisa ke wona yo yava nawo bafethu base xa kuthiwa nanga amapolisa akufuna amapolisa lequmle lokushini yazi jo apolice bafethu apolice ebechisa isizini yonke emajita from eqaleni lojo gqibeleni sekhumbula even ka first match yakhe kwaseqaleni washikora igoli yokuqala lamuntu ePirates kule season M10 against team yakhe iPolokwane City bethi finish egreng kanjani by Orlando Stadium azidlalile boys bafethu nithini bafethu sincola i-comments apolice niyavumelana nami banguye player of the season bafethu nasincola i-comments bafethu ngicela ngalibali usupporta i-channel bafethu ngo like okanye subscribe much bafethu.